Ymateb i Awelon, Pryddest Tyddewi 2002. Cerdd Bros, cofio Bowen. Yr oedd cystadleuaeth yn y genedlaethol am gerdd bros ac ef yn feirniad. Nid wyf yn cofio fy ffug enw. Ni ddeithim erioed ar ei draws, ond yn anuniongyrchol. Ei gerdd brain ar faes llafur lefel O, Ysgol Dyffryn yn Lle, 1970. O'r gyfrol Cerddi Diweddar Cymru. Y dosbarth ar athro mewn penbleth ac yn penderfynu ysgrifennu at y bardd mwyn derbyn esboniad, eglurhad, goleuni. Fel petai esboniad ar farddoniaeth yn bosibl. Nerys Ann yn derbyn ateb hirfaeth ganddo. Ei lawysgrifen a gofiaf. A stori. Oedd hi'n wir? Amdano yn ôl y sôn yn anfon ei wraig i eglwys Llangywer ar nosweithiau Sul. Pob Sul. Os deiau cynulleidfa fe gannau hir gloch yn arwydd i'w gŵr. Cerdd, i arwain y gosber, mae 2 neu 3. Ei wyneb tylliannaidd bron, blin, mewn llun du a gwyn, un o gyfres o feirdd ar gyfer waliau ysgolion. Gwelaf hyd yn oed rwan wynder ei goler gron, gwynder lloer, ac eglwys Llangywer y tu ôl iddo fel nos. Tra'n sôn am olwg blin, dywedwyd wrthyf am ffrau rhyngddo ef a Hugh MacDermid mewn cynhadledd yng Nghregynog. Ef yn drwm ei glyw, MacDermid yn gweiddi, benben a'i gilydd. Prynais de incarnatione Athanasios, cyfieithiad Cymraeg gan Bowen, ar grafftur MC. Rhywun yn cofio? Nis darllenais erioed. Yr oedd detholion yn allweddol pan ddaeth y Gymraeg a fi'n ffrindiau yn ôl. Bydd arw ar yr 1 o Ebrill 1988. Yn ei feirniadaeth, dywedodd fod y llinell consiriwr y croeshoelio yn wirioneddol afelgar. Clywaf gnyl cloch eglwys yn y wlad, cloch eglwys.